Ensemo iga maiga y'Omweshimiwa Fred Matiang'i konyara koba chinkuma konyara koba chigotara ng'a narigetie oborai bogochia koenekia nachi koba omorai bw'ense ya Kenya nigo egati y'abanainchi bagendererete gwesokia na komoakera ekoko na goteba ng'a nechingaki chiaikire omogusii nere anyore ribaga riokoraa ense ya Kenya na koreta obomo ase bono oyomo bw'abagusii anyare koba kagwesokia Na konyara koba kagoteba ng'a nechingaki chiaikire omogusii anyare koba gakoegwa ribaga ri'okoenekia oborai bore obuya ase agikeire egati ye chinkwana chi'abarai bande abwo babeire bakogikeria egetambokero ki'omogusii gwesokia na korigia ekerogo keiga ekenene ase ense. Tata, Abanto emilioni eyemo mbare bake, ng'a nabwo ase emilioni eye tobwate ntokonyora onde oragambe oragambe Kenya engima. Naki ekero abanto ba isiko aroro bagoteba, ekiagera amatuko aya rero iga, nigo bagokwana ng'a oyo omwana oyo oito Matiang'i ng'a nere batagete. Abanto ba isiko bagokwana bo, bono intwe togocha gokana ng'a ntobwati morai. Okay, riria omogaka Kenyatta ekero abwategetwe naende nonya barenge komorigia ng'a momura omwabo Koinange, Koinange mboro iga achete akebisa iga Gusii, nere oretete chikawa iga chigasimekwa aria omochie o Nyandusi, ekiagera ntwancheire gosimeka chikawa intwe buna abagusii. Bono goeta mbaroche abagusii na mbuya bare, ekero mwarora chisegi chiaba igaa, echi chia elfu mbili mwaka elfu mbili na saba, mogusii narwana chisegi? Yaya, abanto batamete gocha gusii bagacha koebisa ase obogambi obuya bore, ekiagera obogambi bwa gusii na obuya, barabwo bakarora lakini abaria tobwate twarameranigwe twensi pi ng'a ntomanyeti bogambi, naende ng'a ntoraisanera. Nkewango ki atumiete, marks ki arenge korigia naende ng'a omoete ribaga riria marks aywo naende naki ayarigetie. Inche egento naboga nkwane ekero ngokora, nataka nsabe nsabe omogusii, ande onsi ase are, tata gokogenda kobeka egento iga okebeke keike getare ense engima barore iga, togochora oyomo oito, togoteba ng'a oyo nere tokobwatia, iga tomobwatisie, abwo bagoteba ng'a ntoraisanera. Barabwo nabo baratige, nabo toratige barabwo bagende goaka oyo oyoisanerete, lakini batatebe ekero bakoirana ng'ai bakorwa, ekiagera omogusii oborire, abanto ba isiko batebire omogusii tiga abore, yaani ndabase gotiana, lakini ase eng'encho ntatari gotiana, batebire tayari ng'a omonto orabeke Kenya yaito amo na omogusii.